Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabba uṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ yaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto, nābhijānāmi yaṃ kiñca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinna aggānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnagānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.